marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu de bata maho, ale sandok tanoon. Endehon hamu ma hamuliaon ni guarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna. Dok hamu ma mandok de bata, tung nasokal do aka pambahenanmu, binahen ni hatim bulonmi dohot gugum. Ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata, amanami na di Banu Agijang, asi maroham di hami halak nagaleon. Di idaho, nagogodo musunami, saitalu do hami di bahen alani hagaleon nami. Di baheni hupangido hami tuho, say pargogoi, jalapamo nang mahami maralohon musui, marhite-hite panaon ni anakmu haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Patik ni debata di hita mingguon imana ni enesian patik palimahon dohot lapatana. Patik palimahon. Ikon pasangapom mo do natorasmo asa mertua ho, jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Tia do lapatan ni ondo. Ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta, dohot mida aka rajata, rodi aka natua-tua. Ndang jadi parwaota rimasna, ikon patudo hita, jala ikon holong rohata tunasida, sioloan do nasida, jala sisubuton rohana. Atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata, laho mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Oh
poti madosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar. Para si roha jala pertalup ni roha jala na basar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Di baheni say sesa masude dosa nami. Indang adong nahupangasahon hami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo hupasangahon hami tuho. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Roma hamu tuahu asa manguluton di muna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa musongon abit bunga dapdap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debatan na dikicang. Epistel dihita di hari mingguon imana ni enet sian sada raja-raja 17 ayat 17 sahat rodi ayat 24 songonon mahatana. Jadi dung salpu aka jamita odeng marsahit ma anak ni perempuan sorangan nai pola pasang situtu sahit na laos tos hosana. Dungi nina perempuan ni matu si Elia aha parsauraku tuho ale halak ni debata rupa rodo ho tuahu laho pasingoton dosaku dohot mamunu anaki. Dungi nina si Elia mamandok na sida buan tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak na isian apuan na laos dibuan ibana tugijang. Tu bilut na niinganan nai jala dia pehon ibana tu podo manna. Dungi jojo ma ibana tu Jehovah ninama. O ale Jehovah di bataku. Tu dohot ma perempuan nama baluon sorang aki marhina mago bahinomu laho mamunu anakna. Dungi dipabustang ma ibana ma tolu hali digijang nidak danaki. Huhut jauh-jauh tu Jehovah ninama. Ale Jehovah debataku. Ua paulak ma hosani dak danak on tu bagasan ibana. Jadi ditangihon Jehovah ma suara ni si Elia gabe mulak hosani dak danaki tu bagasan ibana. Laos mangulu ibana. Dungi dibuat si Elia madak danaki
jala dibuan sian bilut pergejang tutoru, jala dilehon ibana tu inana huhut didok Elia idama na mangulu do anak mon. Dungi didok perempuan nimat tu si Elia. Nuaing pe asa huboto halak ni debataho. Jala hasitonga do hatan ni Jahoba na naruar sian pamanganmu. Ima sahatna martua do akan na tumangihon hatan ni debata jala no peopsa. Amin. Tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugo na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni selatus. Na mate terpajal do ibana di hau pingersilang. Na tua tu banua toru dong ditanom. Na mulak mangulu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hundul tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargugo na suatu dosa ni. Disima ibana pay mamulak sugot tu tanoon. Manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea diton di perbadia. Jala dong sada huria na badia. Huria hatopannya Kristen akan na badia. Dohot dihasani dosa. Dohot dihatai na manok. Mulak mangulu sugot daging halak na mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Horas madihita sudina. Tikting dihita di minggu jubilate 8 Mei 2022. Naparjolo goarni mingguta ima jubilate, ima ayat pamuhai na dijanahon para gendan nakin, marulup-ulup tu debatama sandok aletanoon pesalmen ono puluh onom ayat sada. Topik minggu, kuasa Tuhan yang menghidupkan, kuasa ni debata na panguluhon. Ibadah kita masih kita laksanakan dalam format masa pandemi. Kita akan melakukan ibadah setiap hari Minggu pukul 7 kebaktian Bahasa Indonesia, pukul 9 kebaktian Sekolah Minggu, pukul 10.30 kebaktian berbahasa Batak, dan setiap minggu ganjil pukul 17 kebaktian sore. Persembahan kita pada hari Minggu ini 8 Mei 2022 kita berikan dalam 2 amplop. Yang pertama untuk Huria Pembangunan dan Kantor Pusat, dan amplop kedua untuk kerumah tanggaan gereja. Pada ibadah kita hari ini kita akan menabiskan 4 orang calon situa untuk menjadi sintua yang akan dilaksanakan setelah khotbah. Berita anak lahir pada hari Senin 25 April 2022 telah lahir seorang anak perempuan bagi keluarga Charles Nainggolan Baruhasugian yang beralamat sebelumnya di Grantex, sekarang sudah menetap di Jakarta. Sektor 12 Riau Antapani Arcamanik Patra Komala. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak bertumbuh di dalam Tuhan. Nomor 10, kebaktian doa bulan Mei, kebaktian doa bulanan yang biasanya kita lakukan pada setiap hari Senin pertama, kita akan laksanakan pada Senin tanggal 16 Mei 2022. Silakan jemaat menyimak warta kita dan kita semua diharapkan untuk menghadirinya. Sekali lagi laksanakan tanggal 16 Mei 2022. Untuk berita Dewan Koinonia, terhitung mulai hari ini sekolah minggu kita sudah mulai menjalankan pengajaran, tadi sudah diuji cobakan. Kita menggunakan 4 kelas, format 4 kelas. Semula kita rencanakan 3 kelas, namun kita jadikan 4 kelas, yaitu kelas pra-remaja SMP di ruang konsistori, kemudian kelas tanggung di ruang atas, kelas kecil SD kecil di ruang sekolah minggu sisi timur, dan anak yang belum sekolah di ruang di bawah. Marilah kita mengajak anak-anak kita, cucu, keponakan untuk mengikuti pengajaran sekolah minggu supaya anak-anak kita semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Nomor 16, dalam rangka masa Prapaskah dan Paskah, gereja kita sebagai bagian dari pelayanan gereja terpusat dari kantor pusat melaksanakan pelayanan diakonia dengan membantu dengan kepedulian kepada ODGJ, orang dengan gangguan jiwa, untuk jemaat yang berminat untuk ikut membantu, dipersilakan menghubungi Dewan Diakonia dan kontak person serta nomor akun untuk sumbangan yang mau disampaikan ada di warta jemaat kita. Hari Jumat kita akan kembali melaksanakan partayangan gabungan dan seluruh jemaat diundang untuk menghadiri partayangan gabungan kita, yaitu hari Jumat pukul 7 malam. Berita keuangan, sepanjang minggu yang lalu gereja kita menerima
Rp15.321.850 untuk Huria, kemudian Rp1.484.900 untuk pembangunan, Rp2.564.250 untuk pusat, dan Rp3.846.000 lain-lain. Jemaat yang mempunyai beban doa dan ingin berkonsultasi dengan pendeta, dipersilakan langsung menghubungi pendeta dengan nomor yang ada di warta jemaat kita. Apabila dalam warta kita ada hal-hal yang perlu diperbaiki, dimohon jemaat untuk dapat menghubungi langsung ke Sekretaris Huria atau Bendara Huria. Demikian warta jemaat kita berdoa. Allah Bapa yang surga, Allah yang makasih pada hari Minggu ini, hari Minggu, hari Tuhan, hari kebangkitan, kami datang mengucap syukur kepadamu ya Tuhan, atas perkenan Tuhan, kami boleh beribadah bersama-sama di rumah-Mu pada siang hari ini. Bapa, kami sungguh bersyukur karena hari demi hari Tuhan terus menambahkan kesehatan, Tuhan menambahkan jemaat yang hadir di dalam ibadah ini. Tolonglah Tuhan agar kami semua semakin setia di dalam Tuhan. Bapa, pada pagi hari ini kami mau berdoa untuk bangsa dan negara. Tuhan, pada masa libur Lebaran saat ini, banyak dari rakyat Indonesia yang menjalani mudik, dan tentunya Tuhan, pada masa mudik seperti ini, kami sering melupakan bahwa kami masih dalam masa pandemi. Karena itu Tuhan, kami memohon pertolongan Tuhan, ingatkan semua rakyat Indonesia untuk tetap menjaga kesehatan. Dan kami mau berdoa untuk pemerintah kami, agar pemerintah Kau beri kesabaran, Kau beri kepandaian untuk mengendalikan pandemi di negara ini, dan untuk menggerakkan ekonomi sehingga bangsa kami boleh kembali dari keterpurukan akibat pandemi, dan kami boleh semakin sejahtera dan berkeadilan di negara ini. Kami mau berdoa Tuhan untuk saudara-saudara kami yang sakit, baik di rumah sakit, di rumah, atau yang sedang pemulihan Tuhan. Kami mau berdoa untuk Bapak SR Sibarani, untuk anak kami Andro Eliazar Tamba, untuk Ibu Panjaitan Borunadeak, untuk Ibu Siombing Boru Pasaribu, untuk Ibu Sinaga Boru Siregar, untuk Ibu Sitorus Boru Tambun, untuk Ibu Tauruk Boru Tobing, untuk Bapak M Tambun, untuk Bapak M Simbolon, untuk Ibu S Simbolon Boru Pasaribu, untuk Ibu T Manulang Boru Tambunan, untuk Ibu Tampu Bolon Boru Samosir, untuk Bapak D Pakpahan, untuk Ibu Situanyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, untuk Bapak Manulang, untuk Situa KM Panggabean, untuk Bapak J Situmorang, untuk Situa RSP Panggabean, untuk Ibu Situmorang Boru Pakpahan, untuk Ibu Siregar Boru Aritonang, untuk Ibu Rotua Margaret Marbun Boru Purba, untuk Ibu Tabarat Boru Siregar, untuk Ibu Sinaga Boru Napitupulu. Tuhan, Kau tahu kerinduan mereka untuk boleh tetap beribadah dengan Tuhan, kepada Tuhan. Karena itu Tuhan, biarlah di tengah apapun yang terjadi pada mereka, mereka boleh merasakan Tuhan dekat, dan Tuhan hanya sejauh dari doa. Karena itu Tuhan, dengarkanlah segala permohonan mereka. Kami mau berdoa untuk jemaat yang merindukan anak. Kami berdoa untuk anak kami, Timothy Simbolon. Kami bersyukur Tuhan, secara berangsur Timothy semakin dapat berkomunikasi. Sempurnakan Tuhan. Biarlah orang tuanya kau pakai untuk menjadi alat-Mu untuk memberi kemampuan Timothy berkomunikasi dengan baik. Kami berdoa untuk yang tengah mencari pekerjaan dan teman hidup. Kami berdoa untuk tempat ibadah minggu di HKBP Persiapan Lembang, dan juga untuk jemaat persiapan HKBP Sumedang. Kiranya Tuhan menolong kami semua
agar apapun yang kami lakukan menjadi kemuliaan bagi nama-Mu. Secara khusus kami mau berdoa hari ini Tuhan, untuk saudara-saudara kami yang telah menjalani pembinaan untuk menjadi sintua yang akan ditabiskan sesaat nanti. Tuhan, kami sungguh bersyukur Engkau memanggil mereka untuk menjadi hamba-hamba-Mu. Tolonglah mereka Tuhan, agar mereka boleh melayani Tuhan, seturut dengan kehendak Tuhan, menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Kami mau berdoa untuk saudara kami, Weli Haposan Saragi, untuk saudari kami, Edita Roslina Borugultom, untuk saudari kami, Yani Arta Masniari Borusinaga, dan untuk saudara kami, Saud Tadeus Huta Barat. Tuhan, pakai mereka menjadi alat-Mu untuk menyatakan firman-Mu di tengah jemaat-Mu. Biarlah melalui mereka kami boleh tetap bersekutu dengan Engkau, berjumpa dengan Engkau. Kami berdoa juga Tuhan untuk keluarganya. Pakai juga keluarganya agar melalui keluarganya pun boleh menjadi teladan keluarga di dalam Tuhan. Sehingga mereka boleh menjadi panutan bagi jemaat sekitarnya. Kami mau berdoa Tuhan untuk keluarga Cenanggolan Baru Hasugian yang baru saja menerima seorang putri dalam keluarga. Tuhan, biarlah anak ini bertumbuh di dalam Engkau. Engkau saja Tuhan yang menjadi panutan, menjadi arahan dari orang tua ini untuk membesarkan anak mereka, sehingga anak ini kelak menjadi orang yang setia di dalam Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan untuk semua pelayanan yang akan dilaksanakan di gereja HKBP Bandung Reformanda, mulai pelayanan sekolah minggu sampai lansia. Semuanya Tuhan, kami mohon pertolongan Tuhan, agar melalui pelayanan-pelayanan ini hanya nama Tuhan yang dipermuliakan. Biarlah kami makin kecil. Dan kami mau berdoa Tuhan untuk kegiatan diakonia, untuk menolong mereka yang orang-orang yang dengan gangguan jiwa. Tuhan, pakai kami semua sebagai alat tangan Tuhan untuk menjangkau mereka. Apabila kami tidak dapat melakukannya, setidaknya kami mau berdoa bagi mereka. Namun Tuhan, Engkau memberikan bagi kami rezeki yang dapat kami tentunya bagikan dengan mereka. Karena itu Tuhan, biarlah Engkau juga menggerakkan hati kami untuk turut menolong, membantu kegiatan tersebut. Kami mau berdoa Tuhan untuk hamba-Mu Pendeta Sibarani yang akan sebentar membawakan firman Tuhan. Biarlah Tuhan melalui mulutnya kami bersekutu dengan Engkau melalui firman yang ia bawakan. Terpujilah nama-Mu ya Kristus, di dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Dina
yang mahita. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horosma dihita saluhutna selamat hari Minggu akamang kenang. Barita nauli si hanguluhonota di bagasatikion di mingguta minggu letare ujahama di ulaun apostel bidu sia ayat 36 saha tu ayat 40 ayat 36 saha tu ayat 40 Dunia dongma di Jope paropuan sada na porsea na margoar tabita astuan na hiji manang Dorcas na sumurung mangulahon na dinggan dohot mabahen asiniroha tongomad ya ka ari marsahid ibana laos mate jala diburi ma ibana di piakoma tubilut pergijang alai jonok do huta lida tu huta Jope jadi tarbigi ma tuak kadongan ni si Petrus di si gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehe masih Petrus madongani nasida. Asadung sahat ditogihom ma ibana tubilut pargijang jadi Roma mardapoton ibana saluhut buru-buru nama balu akan tangis di patuduhon tu ibana ulos dohot abid akan pinaulini si Tabita adorang so rap dope dohot nasida. Alai di palaho si Petrus ba nasida saluhutna dungi marsinggang baibana martangiang di dopak koma bakei di dokma o Tabita hehe maho jadi di pabidok ma matana dungi dina ni idana si Petrusi hudul maibana jadi di surduk komataganna paheheon ibana dungi di joma aka nabadiai rodi aka buru-buri nababalu di pajongjong maibana mangulu di julu nasida dungi sarmai di boto saluhut pangisini huta Jope jadi torop do gabe porsea di Tuhani alai dan dia do lilingna ibana mian di huta Jope seorang di sada halak namar goar Simon si Pauli huli kuling tentu ngatajaha turpukon amanginang di akabagas tabi laos sadarion tahabolatia homma di hitana sahuria dinaing pasahaton ni dibata pasu-pasu tohonan hasituaon di aka amadoho inang dison naung marsiajar naung naung di parsirangguton nasida do mutu ulaon ni hasituaon ni sadarion ya sahatu haduan kita kasdo memang taboto 5 nasida alai mangidotiki amang calo situa nenggolan sajolo lam takas pangaradion nasida jala nading kadoi hate napabuaho memang ikon sai tapar sirangkut todo ikon sai taparukil hodo anggua ka ulaon lungobi pakubasion di tonga-tongani huria so tongadong akaparhalado namakilalahon neang jala langgus aka ulau di tonga-tonga di huria iduasa tatangnya koma hamuak kamang hamuak kainang kadung ata nawapak nuaing nanaing marhubas huria di huria tahun nate dohotak kadongan naok perjulu nah di bagasa turpukon sasi tongga ikon idau tado datung adong manak turbui di halaputi apostel Petrus jala dipatuduhon ibana
halongangan marhiti huasoni toddi namiyat di bagasan ibana lumubi di perjupangan ibana dohot mulutaida di julu ni turpukon sasitonga nga perjulu di pamalumi bana namar guarsi Eneas. Ale ada orang soi sasitonga memang molotajaha di Lukas 24 ala Lukas do penulis ulon apostolon ibana do panurat sasitonga di Lukas 24 di ayat-ayat parpudi nunga di pabua tu hita naikon jolo mian nasida di sada inganan jala unang lao tu dia pe unang lao manak tu dia so jolo songgop to di porbadia tu nasida itu mulut aja di Lukas 24 mian nasida di sada inganan jala di sima nasida martangiang dungi di ulaun apostel 2 di hasasaur itu di porbadia siani maborhat akasi siani lahu patuluson parsuruan nasahat tu nasida di mulut aja di bidu tulu takas do idok si Petrus mulut aja di bidu tului dang adong diau sere dohok perak ale huason itu hani di pasahak du tuawin de mana ya jali koni do dohon niaka parhaledu dang adong diau sere dohok perak dang adong diau arta ale adong do diau huason itu hani nambang alehun gugu tuau jala di bidu 5 ya, ditiki ikon di paluhut jala di pajongjong ibana di julu ni mahkamah idok ibana dok ikon ubur judo tu di mata siat tu jol pada mana idwa sa di julu ni ayati dang adong jupang panangah hagalion di mana jala dia rupu pimana tu parhuaso idok ibana takas kon ubur judo tu di mata siat tu jol pada mana hamuak kamang hamuak kenang sasitonga sautik na bui idota siati tabi taun sada tama pala di pabua di bagasa terbukon manang nahya di mana muli manang na sohya muli alena pasti ala luat inganan nai sasitonga itu pini pantai jala mayoritas akan nelayan totu godanggo kemungkinan untuk bahaya di tonga-tonga ni akan ngulu ni akan nelayan si jala deke jadi gudang gu sasitonga napola gabini tinggal hon akka amat tanah ido sa gudang imana pajupang gudang imana marsaor jala mangurupi akka nama balu akka nama balu nasusa mulutai dan king di ayat 30 nomiate namar gortabita astuan nahije dorkas nasumurung mangulahon nadinggan dohot mabahen asini roha mangulahon nadinggan dohot mabahen asini roha idu asam molo songon natopu parlauna dang bui soikon hamaguan sudi akan nahya rap dohoti bana akan nahya diurupi bana jala akkahe nahya pajupang dohoti bana. Satu keunikan daripada Tabita adalah hidupnya penuh dengan pekerjaan kerohanian. Dia mengisi kehidupannya dengan hal-hal kerohanian. Bahkan ada harapan bagi orang banyak dengan kehadiran daripada Tabita di sini. Nah, kalau kita dalam mempergumulkan minggu kita hari ini, Allah yang menguatkan, Allah yang membangkitkan, saya pikir kita akan berpikir bahwa ketika kita hadir sebagai pelayan, ketika kita hadir sebagai anak Tuhan, maka kita akan memaknai kehadiran kita sebagai penyemangat. Kita akan memaknai kehadiran kita dengan pahehehon, menghidupkan, menyemangati. Bahkan kita akan belajar dengan kehidupan Tabita di hatabata nama dok dang mago nadinggan. Nah di hari Jumati di diskusi dohok lansia sian adong pitu ayat pabuahon memang ikom mabir hita tu debata sada sian ayat na pitui pabuahon halak na mabir tu debata sasitonga molo memang saati ditikii
terbereng mana, di ide mana ikon urupan na halak, memang ikon pada saat i urupan na halak. Ay ayat piadong gomadok, molo memang bui sederion diurupi ho, unak pay masugot. Urupi, unak pay masugot. Sada siyan ayat na pitoy na madok sa halak na mabir tu Jehovah, dak pola gabi sokon natarok toho di mana, halak na mabir tu Jehovah, dak pola mabir di mana mangurupi puasa, halak na mabir tu Jehovah, porsia di mana di panari honon ni debata, di tonga-tonga ni ngoluna. Orang yang takut akan Tuhan, dia akan percaya bahwa Tuhan akan memelihara kehidupan dia, akan memelihara perjalanan kehidupan dia. Itu adalah satu ayat dari 7 ayat yang mau kita katakan, yang mau kita pahami sebagai perwujudan daripada takut akan Tuhan. Hamuak kamang, hamuak kainang. Molo mate topu di bagasa turpukon, sasitonga budo lauro hatta manadikon duka naubal gedui di tonga-tonga ni persoran ni sita bita. Dan apalah taringok tu parlaunai, tapi memang dia memaknai kehadirannya, dia memaknai pelayanannya, dia memaknai keterpanggilannya untuk orang lain. Saya mau katakan juga kepada Sintua yang nampak di sini, memang ini tantangan bagi kita yang melayani di masyarakat kota, yang memang kita sangat paham dengan tingkat stresnya yang lebih tinggi. Juga di persuburan kita Situa, dan apalah tibu tingkat tingkat stres. Tapi di masyarakat kota itu sangat tinggi. Makanya dibutuhkan pelayan-pelayan yang sehat, jasmani dan rohani. Tidak dibutuhkan pelayan-pelayan yang bermasalah. Tidak dibutuhkan pelayan-pelayan yang cengeng, tapi pelayan-pelayan yang tangguh. Pelayan-pelayan yang memang tahu persis bahwa dia bukan dipelihara orang, tapi dia dipelihara oleh Allah. Itu asa memang mulut aja diturpuki bagas dosa si tonga na pinangi doni debata sian sahalak situa. Ay na mamilihud diri. Itu cetak tebala. Mamilihud diri. Itu asa ngadong majalo balajo situa sian huria. Mulyati ma di huriat tahun, ala dang apala songon hurian yak kadongan na huboto. Maka pertohona situa di huriat tahun. Pertahatok kamu mai. Ya. Si pata budu gawe marpeor-peor ketua para tahun mabayan anggaran, ala pagoda kuak ka ahado warna. Aka request. Pagoda kuak ka titipan. Saya huingok doi di hamuak kamang inang nau patate. Aha mana pinagi doni ruas yak kita. Sa sitonga dang apala intelektual, ali habur jota dok. Naning dohonokku sotong mula ruas ya jabuta mawas manang male. Ida mulu situ HKIP na julu di yak buku-buku ni HKIP na matua hujaha. Saya dong wak kasih panganon di jabu ni situa. Apalagi perdita. Saya dong go misalnya gadong, pisang. Jadi mulu ruas bom may robuson, garong manak pisangon. Sotong mula ruas ya jabuta mawas manang male. Jala, ahado na pinaimani ruas nuaing, akasitua na labok, akasitua na nenget. Ya. Ditikina di mana marsuara, aledang uli mana marsuara, dinaso tikina. Bera kita mah, aduldo marga ngulu ni hapar haladun, dia ke parhalado si partangiang daripada parhalado naso si partangiang. Idia mahatadianna akka parhalado si partangiang tadiadoi dihaburjuon, diholong ni roha, dihalabason perbahul-bahul na bulun. Dak parjoloi muruk asa marpikir, ale parjolo doi parpikir asa muruk. Alani memang hatadianido molo takas di paborhat Apostel Paulus si Timotius di sido gumudang. Bahkan di sana ayat tak kasih dok ibana. Sotung hu rohani halak mamereko ale ala posoho.
Ale tadi mah ho dipakataiyon lumobi di bagasan holong ni roha. Ayang go taringo tua kapar binoto do. Ramu kinadong go tulu-pulu pitu sekolah Alkitab di kota Bandungon. Ale apa teh? Molo dang dos doho pangalah, dang adong lapatan ni. Tibo pe sekolah ta molo pangalah ta toru, dang adong lapatan ni. Tumagod do iduna tahala putih, lumubi di tonga-tonga ni pakubasyonon. Tapi ring majuda, HKBP molo pensiun nak kapangulo nagok ono prima, situa pensiun mano prima. Dia sa tayo jo gajang nay hape perdalanan ni pakubasyon tay. Macay gajang. Buhado sa tapar sirangguton partikian na gajangon dito nga to nga ni haperhala taon. Eko budo mangorong. Eko budo dang buo siya do nga kanata parukilho dito nga to nga ni rumah tangga. At kamang dakay na. Lumubi di hamu akamang namin na dua, doho di hamu inang pardihutan ni situan na dua. Ate, lumubi di hamu akenang na dua da. Takas pabor hatamu amak saragi doho tamak kuta baraton muluneng marhubas. So tung tarbering ni ruas kamejana sumar gosok. Ate, so tung tarbering ni ruas sipatu na margabo. Takas pabor hatamu. Ay bulu maila situat tay ijulu haylaw ni hita nasari pede. So ni di hamu amang na dua. Tangyak ko kamu inang na duon mulo marhubas. Mulo tong adok pe na sodapok rohamuna arong go sada huboto. Situa berupang gabi tiki di Medan amangi huta galung. Iro amat huta galung odo. Dung situa amang inangon tuk soheado huhirim mulu manuguti ikko jolo benon nio kopi ikko jolo lopaun nio sarapadang. Ngabulus puhala putih nariko diau inna mata huta galungon ala memang ngahupa borhat ina tahun gabe situa di tonga-tonga ni hurian ni mana. Jidak pala gudang betuntutaku. Idu amang dah di amang dah dua di son. Nak pagodok tuntutan ni amang dah dua hadua tu inangon. Sermon hari Selasa jam tonga onom. Sotongin na hamu eu perlu nama sermoni sian nyo nak kanejabon na dambe. Idu asa memang ikon saya tapar sirang do. Kita harus pergumulkan betul. Kenapa? Karena ini bukan persoalan profesional. Ini persoalan hati, ini persoalan pelayanan. Saya mau kembali kepada ayat kita ini, Amang Inang. Mari kita lihat bahwa memang apa yang mewarnai kehidupan Tabita. Kenapa orang banyak itu begitu kehilangan dengan kepergiannya. Budu yang dapok rohata molo macai gudang nama kaholongi hita macai gudang na terberkati macai gudang ya sadok dak tabubah molo soisiho ekonisi doho ay molo pola doho ni halak ba molo sukun no ngahan di bagas rohani ay husuk majurha wasi do koko dak tabu mulu soisiho asado tabu do mulu siho rame do mulu siho ni mana ale bolo pola dong dohan dohon ni persoran te lagi di hai parhale don bolo pola toy mak tumago mau nang roy ai ribu don nomor roy na ngasu sabi hita untuk so nang ko hita molo si tumago do nang lawin na molo perlu bulus bapid dahurianin na musai kan andang nabi noto bete itu begitu kuat karena memang seperti yang saya katakan kita melayani masyarakat kota yang cukup dinamis. Kita harus menyeimbangkan itu amang inang situa. Akar was tanua ngate na subi kena sida mah ngaka jaha. Dibutuhkan akka situa pajaha. Ya. Ai bodo lauro hatta nuang mulu situa dang jolo majaha, dang jolo martangiang. Mah hatadian na dang dombe. Saya marna hurang guangguaka parbinotoan. Tuhori hamuin na si Salomo. Memang harus ada kosa teh. Harus penuain. Sapar tulu bala jokku manur buku do. Manur buku sapar tulu bala jokku. Ala huboto itu cakul. Itu cangkul. Kalau nggak ada itu ya nggak ada kekuatan kita. Ayam memang tohoro teh.
Ai hola ni buka interneti songono man misal ulona postel to kaluar do jamitai. Alai sotung marjamita hita manginang sitonami jamita naso tapar sirangguton. Jamita naso tahanguluhon. Iko kita do parjolo ikut tapar sirangguton do tohonatai ulau tai asa argai datung arga tohonatai dihalak molo dang arga dihita na arga do dihita gabi argai dihalak akapani seo pesongonido so tung parjolo ruasi manisi hita ikut kita do parjolo manisi ruasi ayala ay songono mate opak manuai sektor na paborhaton amangin angonate. Molusuk kunwai kamu sektor tabba manuai situate sektor. Aho porsia dua adong dihiri pamu marhite partabani situa di sektor tai. Pasti itu. Ada begitu banyak harapan, kerinduan. Coba cek and balance dulu lah. Dalam arti gimana dengan kuantitas gitu. Soal kehadiran gitu. Coba amanginang ya, kalau di taf register, resok tahun naik tutul 5 kakak mak. Kita harus hitung-hitungan ya. Kalau kita hitung ibadah japi itu, ibadah sekolah minggu naking, rabdo natoras, ibadah 10-30, ibadah botari, adong go diwartai, 3% mak kehadiran di ruas ta ibadah. Ini harus tantangan amanginang dapat dah. Tumago do hubabulo nih. Harus ada check and balance. Makanya saya katakan di sektor bagi aja gitu. Mau lorok 70 kakak, adong pitu situa, sada situa, tu 10 kakak. Check and balance. Ini yang gelengga. Ayo so tunggu Bapak Neson, ali boru na IPPJ. Ate, Bapak Neson boru na di mall. Ini sintua harus berani. Orang mau biar. Dalam siasat gereja juga seperti itu. Ikon borhak dosian hapar mahanion. Memang ya bisa kita pahami. Ayang ko perdita rodoi lau. Ale situe sido terus do ruas. Alani sa sitongang ngekon hona siasat gereja dong tubuna ipahohom doi. Budut tong. Sotong sotawon. Ale takkas do di ulo muna na pitui molo adong na soberes di sektori babua tupadita. Jadi sotungolo hita tapa sobu-sobu kana ruduk di sektori. Di aturan ni huria, sektor do pabor hato kamu, rapok ni sektor do mangaririt hamu gabi situa. Alani godang do dihirim sektori, dung jongjok kitaon gabi parhaladu di tonga-tonga ni huria. Godang na dihirim. Memang, dang marna saya uloni, idon yang dohono kutu hita. Dang marna saya songon na jongjong salah, hudul salah do parhaladu. Jalan memang ngikon risiko, ngikon redi hita. Ay malangarok penon ponggol bangkuan, ay nawaru situon. So ibere ngaka bangku namar ponggolan non ne mana. Ay saya tunggu hita tukang kan, rupani. Molo sokon na pili pe wartai, ay nawaru situ hepengon. La subuh do beres benon na. Macam. Idu asang ngulu ni hapar haledo non, hura jumi do sokon ngulu di etalase. Iberek syanan. Ay martangiak pe gajang-gajang inna ruasi misalnya hapela mulu ruasi pinangi do martangiang tonggo payi maju padita nabina do barage dape marpilitan naman acugari mani suruh tujolo tonggo marpeolan tapar sirang gutom ma ulau tai ya ido neng dohonokku diamang do di inang naupan namangihut memang ala di minggu huason di mata do hita kuasa yang menghidupkan nang dohonok kutu hita memang orang yang percaya itu orang yang banyak berinteraksi dengan kebaikan-kebaikan itu dia tidak usah menunggu lama untuk melihat kuasa Tuhan dalam kehidupannya. Coba kita lihat epistel tadi yang dibaca oleh Inang Sintua itu. Inama miak dohok topung ni nama baluna di Sarpati. Tapi dia punya keberanian untuk berbagi dengan hamba Tuhan, Elia. Bahkan di ayat sebelumnya, on nama darung dihami, holan hukonsumsi hami on bornginon,
mate nama hamisuko inna. Tapi ketika Elia hadir, semua terselesaikan. Ini kita harus belajar dari iman seorang janda di Sarpat, kemudian kita juga harus belajar dengan iman daripada Tabita ini. Ketika dia mempergunakan waktunya yang begitu banyak untuk orang lain, bukan untuk dirinya. Dan orang lain menikmati kehadiran itu. Orang lain menikmati kehadirannya di tengah-tengah keperbagaian itu. Di tengah-tengah persekutuan itu. Itu asa memang ikonorong do keberanian nihita pabuahon burjuni Tuhani di tengah-tengah ninggoluta. Bahkan Ido si Paulus di Galatia onomi, unang marnalu jahau mabahin nadingkan. Ruas pehita manak parhaladu. Boy do lupa jolma dia kanadingkan natabaini. Ala yang kudi dia bata, dak kya mago nadingkan. Ala ni unak kya macohot kita, unak kya moru. Akan nadingkan ni di tongah-tongah ni parsaurata. Aidang na pujian ni jolma. Dan pujian ni jolma natapaima. Molo tahala putih akan nadingkan. Jala itu neng dohonokku diaka situan Amerison. Haduan masuk mahamutu arisan kan, arisannya kamar gado hule-hulei. Sotung ipaluas samu, sojolo adong ede doh tangiang, molongai siak kasitua, molongai siak kaparhaladu. Ai subui, adang mangaradio, dang boy. Itu tuntutan kepada kita. Ada warna tersendiri seperti Tabita ini. Sahalak pejait di mana? HP laos akka jahitan ni do muse. Ipasahat jalai buat tujulona. Apa yang mau dikatakan di situ? Karya yang baik, sesuatu yang baik itu akan kembali kepada kita. Kebaikan itu akan kembali bahkan berlipat ganda ketika kita percaya bahwa Tuhan punya cara memelihara anak-anaknya, punya cara memelihara kehidupan orang yang percaya tadi itu. Bahkan ketika Petrus mewarnai itu dengan kuasa, itu juga mewarnai kehidupan kita. Jadi sotong ate mau luhubigi ai dihuriani halakan di pamasa dope halongangan inna ai na julin na dangadok kalongangan di hakawipin ne mana sipata selongang gosong koperdita ayah hadohora halongangan natalapati. Sada halongangan ima itu bus debatahi ta siap bulan ni dosa. Hasesan ni dosa. Haluaon, itu sada halongangan naris sudah dapotani. Alaidang dohonon ni halak halongangan. Gudang gunuaing halak saya tarpaima di halongangan na ya spektakuler. Topu-topu. Itu sadang buibita ida sasi tonga sudi perdalanan ninggulu tahun, sudi kapakubasyo tahun, sudi interaksi kita ini kita nggak lihat lagi itu sebagai satu keajaiban. Makanya kita sulit untuk mensyukuri itu, sulit untuk berterima kasih. Bahkan kita nggak mampu itu melihat cara Tuhan, karya Tuhan memelihara kehidupan kita. Kemudian kita menjadi pribadi yang cengeng, gale dan lain sebagainya. Jadi tidak ada yang bisa mengklaim seakan-akan tidak ada keajaiban. Begitu banyak keajaiban. Kalau kita mau menghitung hari, menghitung berkat Tuhan, kita harus jujur bahwa cara Tuhan itu memelihara kehidupan kita itu diwarnai dengan keajaiban-keajaiban yang lain. Suatu kea lauro hata ipaluas de mata hurang anak kana posona. Hurang anak kaparhaladu. Gudangan hurang anak kana porsia. Dah. Saya katakan kepada hawa kenang ate ibu rumah tangga, Anda yang lebih tahu bagaimana Anda mengelola keuangan itu di rumah. Tapi katakan hari ini bahwa cara Tuhan memelihara itu bukan seperti caramu. Ijalohosia namata, ombatu adat, ombatu huria, ombatu pendidikan, ombatu kesehatan. Tapi bukan seperti itu cara Tuhan memelihara. Asa porsia hita ahayate, haru bunga nadiladangi, doh pidongi iparolosi debatan di mana. Bolu burjudo pidong sian bunga nadiladangi asusah hita. Justru kita harus percaya. Nasolau rohata hiparolosi hape buhama hita. Nasay makala putih persaurat tau tibana. Di pasu-pasu tuhat tama amang na dua dison. Nati amang huta barat. Amang saragi inang burusinaga dohot inang edit nate inang buru gultom. Pasu-pasu tuhat tama hamu laho macalo ulaw na doko nate.
Sugot situa nami ngayon na be. Ate, inak situa nami ngayon na. So tong, situa mi so na kan. Pabe no nate, tajaw lo may. Aido natapar sirang kutus sa lingon. Di pasu-pasu tu hatta ma, tu adong makan na ido teh. Adong ma dinamika ne baru no di tonga-tonga ni huriata. Ingot taka samangda hamu kaya nang situa dongan ni padita do hamu. So tong yalo hamu padita. Ido. Tugas tadi. Ay memang dangadong mardalan hurion mol holo padita. Ido, ne konorong ko situan. Jala memang ikumole ate do horon di padita mol lam gudanga ka situa. Ate, lam tabba maka pakobasyun na wita bayan. Di pas-pasu tu hatta ma songinang keluarga di son dan juga anak-anak kami ya. Doakan bapak dan mama. Ya. Kalau kalian aneh-aneh itu yang malu mama sama bapak. Itu gimana sih burusin tua begitu katanya. Jangan ya. Doakan mama sama bapak supaya sehat dan terus bisa melayani dengan setia. Tuhan memberkati kita martang yang mahita. Mulyate ma Tuhan, diasi dohot holong ni roham nahu jalohami di bagasatikion, di pahipas sodo hami, takas hupakilaloho kami Tuhan, idongani hodo hami manipat, saminggu nahu mulu sami saha tu bagasatikion, maragam Tuhan akaulon nami, naung hupaujuk kami, alai hupakilaloho kami adong gopiakana tartading dohot nasubui hupasai hami, alani urupi hami Tuhan, dineng mangalak kami tu minggu ne baru muse, partikian ne baru. Sadario Tuhan, pasahatomu matohonan hasituoni tua mang nami do inang nami naopat, nang marsiajar jalan mangaradi na 2 tahunon. Ali Tuhan, buhali manasida urupi Tuhan, asa toktong posrohan asida lahu mangula kauloni, manuhuk situ hukoni Tuhan, huboto hami, dada ulaon naniak Tuhan, alena maulo tohonan hasituonon. Alani luas manasida Tuhan asa bui idon nasida huasomi dia kapakubasyon na marhiti-hiti kehadiran di keluarga nasay mendukung nasida. Nangakayanak ko Tuhan nang pinasahakmu di ganup keluarga. Tuhan di Tuhan huriam dia kapakubasyon nami sa minggon juluani mahami Tuhan. Lehod di hami kapasumasu asalam martabba Tuhan nabui benon nami. Nabui benon ni huriam Tuhan pataridahon holong ni rohami di hami. Di bagasan goar ni anak Yesus Kristus matangnya kami Tuhan. Amin. Mari dimahita. Oh
Paradema Edeta nomor 730 sada ketika marede hita Roma 7 luak kadongan donga situa di Lebung Nami. Naulia tema hamu alia kadongan na sahuriaon di dahamu donuaing dongata Roma hamu tujulu hama nami doho inang nami dipudi nama akamata doho pardi hutana ate dipudi nasida. Di dahamudo noaeng dongata na jongjong di son na itapilit bahen situa di tonga-tongata naeng pangidoon na sida ma paso-paso siya tuhatai asamargugu na sida mangulahon ulon na sida tabigi majo hatani debata domu tuha situa ni di patubigihon akadongan parhalado. Hata haposa doon, ulaw na denggado pinangido ni na mga lului hasituaon. Di baheni unang maadong dapat sisurahan di situa. Harajan ni sada buru-buru ma ibana, marpangotik marroha, marhapatunon, nalas roha martamue, na malo mengajari. Unang masisorbuk tua, unang pangalis singi, alai nalambok, pardame jalasiopolan di Perak. Namalo mangarajai dongan na sabagas, para nakon si Olohi ajar mardongan sandok hahormaton. Ay moloso diboto mangarajai isini bagasna. Tungsongon dia mah pature-tureon na huriani debata. Unang halak naim baru masuk. Unang gabe gijang rohana. Jala madabu mawon tu bagasan uhum nisi bolisi. Ikon denggando baritana di halak na di balian. Asa unang ibadah madabu tu bagasan pangisahion dohot sambil nisi bolisi. Marparangena denggan mahamu di tonga-tonga ni akka pardegu. Asa ia adong na patatahmu songon akka parjahat. Gabe dipasangap nasida debata di ari paniluhani. Dung di ida denggan ni ulawan muna. Ayaka naung malua do kamu. Alai unang ma pinake haluau ni mangudingi hacahaton. Songon akana poso ni debata matahe. Atong ramuti hamu ma dirimuna rodi sedok pangkungani.
adi patidang tur diperbadiai hamu gabe si mata-matai. Asa dipermahani hamu huriani Tuhani na tinobusna marhite-hite sian mudarna sendiri. Naing manasida sohasurahan dongan saripe ni sada perempuan para nakon na porsea aka naso tarhata sineang roha manang na juking pe ay anggo situa sandok naso jadi hasurahan naing masongon juara bagas ni debata unang si ula roha-roha unang parpiri-piri unang si sobur tuak, unang parbada, unang parpangomo sian naso tureng. Alai nabasa martamue, nalas roha dinadenggan, natoman, nabonar, nabadia sirajai dirina. Namar sitiopan tuhata siaposani, mangiguton podai. Asa margogo ibana mangapoi marhite-hite poda natikosi nang mamicang akka namang gaga. Anggoi dia pohon ho tu akka dongan gabe tutu maho parhalado ni Kristus Yesus. Makangoluhon hata na porsiaoni dohot poda nauli dan ihut kami. Unang mga hurohan ni halak midaho. Sialah haposon mi. Alay gabi tiruan ni akan na porsea maho di pakatayon, di parangi, di holong ni roa, di porseaon nang di hatomanon. Saya dati mah nama jahay, na mangapoy, nang namangajari, may maro awi. Unang neang roham di silehon-lehon na dihoy na pinasahat tuho marhite-hite panurirangon duhut pangapehot tangan sian akasitua ima pasari-sari ima parangehon asapatar di dasude hanayahan mi matahon dirim ro di pamodayoni mian mahodisi ai moloi di ulaho paluanmun madirim ro di akana manangihon ho silopit do jujuron hasangapon di situa naburju mangula hasituaon gemodang ma tu akana mangelohon hata dohot poda unang jalohamu pangaluan dopak situa yaso dijolon i dua manang tolu sitidangi. Aka namar dosai picang dijoloni taluhutna asama biar nang akadongan. Humang mangi ho dijoloni debata dohot Kristus Yesus. Nang dijoloni suruh-suruan ni debata aka natarpilik. Unang maralang-alang roham mangaradoti aka odeng. Unang mardikan-dikan. Tapi kemah ada puji-pujian sian kadang parhalado.
aja ya. Iya, buka. Ini biarin tutup. Alusi habuma na husuku tonot tuhamu na parjulu na ulo dohamu mamarangehon parangenatama di julu ni debata dohot di julu ni jolma na paduahon na ulo dohamu macalo ulaon hasituaon songon na hupajojor odeng tuhamu na patuluhon na ulo dohamu mangaraduti sude sian nasaroha do sian nasa gugumuna hobar tuhatani debata molo sadaro hamuna mangului jalan marpadat ton sudenai di jolo ni debata do di jolo ni dongaton dok kamu ma olo atau masih jalan mahita pabuah ni pada munai jala pabuah na ulu do hamu mangula ulau ni debata rap dohot hami. Surat Pacakonon Situa Edita Roslina Gultom di Minggu Jubilate 8 Mei 2022 sian sektor 10 Pajajaran hatani debata firman Tuhan benarlah perkataan ini orang yang menghendaki jabatan penilik jemaat menginginkan pekerjaan yang indah. 1 Timotius pasal 3 ayat 1. Sai diparohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhiti todi porbadia makka burjuhon siulamuna napi nasahat tuhamu sadarion asamar sangap debata di tonga-tongani huriana. Amin. Surat Pacakonon di Situa Yani Arta Masniari Sinaga di Minggu Jubilate 8 Mei 2022 sian lingkungan 10 sada Sarijadi hatani debata hendaklah ia juga mempunyai nama baik di luar jemaat agar jangan ia digugat orang dan jatuh ke dalam jerat iblis. 1 Timotius pasal 3 ayat 7. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti tod di porbadia makkaburjuhon siulamuna napi nasahat Tuhamu sadarion asamar sangap debata di tonga-tongani hurianai. Amin. Surat Pacakonon di Situa Weli Haposan Saragi Sidabutar di Minggu Jubilate 8 Mei 2022 sian sektor Tulu 5 Dago
Hatani debata, janganlah engkau menerima tuduhan atas seseorang penetua, kecuali kalau didukung 2 atau 3 orang saksi. 1 Timotius pasal 5 ayat 19. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti todi perbadia, maka burjuhon siulau muna, napi nasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tongani hurianai. Amin. Surat pajak konon ni situa Saud Tadius Huta Barat di Minggu Jubilate 8 Mei 2022 sian sektor Pitua Lusa 12 Malabar Bandung Selatan dan Bypass Timur hatani debata, mereka yang berbuat dosa hendaklah kau tegur di depan semua orang agar yang lain itu pun menjadi takut. 1 Timotius 5 ayat 20. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti tod di porbadia, maka burjuhon siulau muna, napi nasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Amang dan inang berbalik mah turwasta di siamu ma amata di habirang ma akainatan situa. Hamu akadongan na di hurion. Jakok kamu manasida di bagasan dame. Sudi mahitaon manggogo tumangyakon nasida. Asa majadi ulon nasidai. Huhud makorhon hasangapon itu hatta. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami tuho alani asini roham. Diak kadongan namion. Saya tabay maturohan na sida akasi lehon-lehon nito di porbadia asalam marroha jala margugo na sida mangaraduti tohonan nasaha tu na sida asi maroham doho di sudi ruas ni huriamon asalam hod haporsion na sida bi jala lam ture parangin na sida mangihut toko sungguli marohanami asa masih haholongan unang adong si picangod dihami asalam rarat harajaumu jalamar mulia guarmu nabadiai. Amin. Hudul mah amang do inang nami naong rajala tohona. Hamak kamang, hamak kainang, nuaing sahak mahita tuna mangihut. Madok kata mah ya jadi ngadus rohani huriata di pasahat tu nasian sektor dago. Romahamu 7 lo amang.
Horas. Mauliate ma tapasahat tu amata di bata Jehovah merhite anakna Yesus Kristus Tuhatai. Hiras hisar do hita salutna merpungu di bagas joro nabadion. Terlumobi naung majakon situa namartohonan dohot keluarga. Nani hormatan am padita do perharado na pinarsangapan amang inang napungu di bagas jorong na badiaon. Songoni nani haolongan na poso bulung ni huriaon. Di buku de nomor 712 dia sada do 5 tergure do ima husuruho lao sumeaho diri radut moho di bajomi nang dileai jala diarsahi husuruho gabe na posokki ay sinuruni amai manruho husuruho gabe si jala jolma pelua akan natarihoti arahon ma asa tuhanguluan husuruho ihuto dalaki au sinuruni amai manruho adong hata sumiahon astuanna ima maswadao diri ulaun hasit tuaon dos songon haperluan ni baletu ima di rumah ijuk rumah gorga jabu namar pang berjual manang sibadik tua ikut do adong balatuk asa bolos tu jabu bona jabu suhat jabu soding jabu tapar piring balatuk ikut hot di perhokom manang tapunak alani adong risa nama dok tapurak ni sibagading di atas di pengiringan horas ruas HGBP mauli bulung mulu mesti peringiringan risa ni balatuki ima si tahun hacit alas digi-digion na benget manon akahata-hata sordit uboto sude akan namasa si gelahu tu gijang tatar lahu toru alani tong duwes dohoron pangalapa roha panukuna bisuk si patiur na rilut si patiur na litok si padame na pagulut si tua di ruas ni huria dan sada gelar kehormatan manang songon panakokon status sosial si tua jol mana tulus mengulahon merhobas malayani to serve ala si tua yang perhobas pelayan servant songon abdi sesean hamba hatoban naposo alingan sisuruon parhatutas di buku nabadiai adong 2 taringot perhobas pakubasion imasade sa bahasa gorik nama dokon dulus dohot sa bahasa Heber nama dokon ebet lapatan na stong na hatoban budak perhudul status na toru jalalea song belatu na kaningan ala hatoban budak na puna ni somangna ay holat tu somangna do merhubas pangetusyanon ala jis uluan ni huria madok dirina perhubas song na tersurat di Markus 10 ayat 45 ima ay nang anak ni jolmaipe indada asa diului hak ibana ubahen naro ibana do balik pangului jala mangalehon hosana bahen tubus ni torob ni jolma alani situa ia perhubas nama kubasi ros ni debata perhubas ni debata pelayan Allah bahasa gorikna julos tuteu apostol Paul sendiri madok dirina naposo ni Yesus Kristus imana tersurat di Rom sada ayat sada ahu surat tinongos ni si Paulus
na poso ni Jesus Kristus na terjauh gawe apostol jala pinapulik tu ulaon na maritaon berita na uli na siyan dewata. Alani takas masih tua sada pamilihan ni diri tu hurian ni tuani asaruasi eklesia ex nomor 8 haruar malua sian dohot kaleo astuarna mejo. Jadi eklesia ima mejo asa malua haruar sian hahuluman di portibion tu sodang ni Yesus Kristus. Di 2 Timoteus 4 ayat 1:15 di jolo ni debata dot Kristus Yesus naro maungumi akan na mengudu do namate huwa tidakon nang hapataronna nang harajonna. Jamitahon hatai hajong joko ditikida une nang suune picang paingot apoi marhite-hite nasalabas ni roha dohot pengudayon. Ay naroma tikina dan tertahan halak disipur dan tikos alai menghitung hisap-hisap sendiri ma'alapon na pangajari na pag-geokon pingkol na sida. Taiton na sida pingkol na sida sen hasit tongani lao pakyo to akka turiturian. Alai anggo ho sadok unang mabaw proham tahun mandajati reduti natama ulan diperbarita nauli saat ula toran me. Ala taring dohita di tano Pasundan ikos sa buru mahita. Negeri bulas buru na gujong lapatan na di parsoron nauli na dinggan. Gabi bulas pajongjong lemtuguma harajoni habatahon na adong di tano Pasudanon. Alani didok nasida gudu hade gogot hade tagok ikon jegotro parangetta. Gusti bakal nyeyogikan jalan pikan anu hoyong nuturkan jalurna. Dewatado mengaliat dalan dia kajolma na menghiton iwana. Cai karacak ninggang batu laun-laun jadi kok. Harus ikona dongdo sada haporsian gugu asa marlapatan akka naniloni tu akka ruas ni na adong di hakai badungon. Saban masalah anu dongkap ayeuna sanes kanggo ngalabukeun nanging kanggo nguji sawaraha kuat sarira tiasa nahanna. Dang naswadong akan namasa di parhurioni. Alai selhudna pinasama tu dewata. Mur situa mata inat tapi situa do. Alanido di hawatau di dok. Napuran di persuburan juga beri setapawakan. Takas mahamu saya sauduran jala marsi hawlongan. Tali pitu tolu ihot ni ugung uluan rapliling mahamu mangulu jala satai sauluan. Jadi situa matai, situa natai, situa nang amatai. Di bukede nomor 140 tulu di dok manang ahape namasa lasne roha arsakpe tupuk hona basa namar holong roha pe dung saliling au mangulu nang dung sudah bolahon ikon hosi bangulu pujioku sedotong hasituanido lohot do saliling ngulu di nasida ay nasida do pamuro na somat sior permahan na somat barahi pankuna poda na uja manotari pengaluan ni halak na bile pangpasan ni halak na maliali padimuan ni hosa pangapol di halak na marsoro ni ari perbue na somarlak bota negeri makubasi
si banako na male, si basua na busur, paramak na sorabelunon, partareng na sormahiang, paro di huta, parmahad di belian, terlumumia son na masa di hitaon, ima COVID, ikubui di hita marot akaruasi, datang dokoso adongka di RT, ala pangabahan dohos haguluan siap hari munggil alina masai ala nima iko parorot di huta parmah di balian dan ulu muruk-muruk alai saya balas ni roha sude hal malungun merningot pangalahona natotong radot dia sadaon ay totong diingot tetamdo tajam na dimitay duguna alani amang inang situ nami merhubas mahamu di sodang ni habonaran di sodang na sitongan manang hata di berjebu madok serviens in lumine hutatis di hurang lubi amang inang merpenwadi mahamu jala satu bibulun mau lihat. Martopak mahita. Jakka na mga tusya teh martopak mak. Tahu duti mak. Tu dongata situ teh emang silalahi. Hurian itu hata nadi haulongan di bagasan guarn itu hata Yesus Kristus. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, sudah sepatutnya kita bersyukur kepada Tuhan Yesus karena pada hari yang indah ini dapat terlaksana pentahbisan 4 orang sintua gereja kita sebagai rekan kami yang telah dinanti-nantikan selama kurang lebih 3 tahun. Kepada rekan-rekan kami yang 4 orang kami ucapkan selamat atas pentahbisan peneguhan saudara menjadi sintua. Harus kita sadari bahwa tohonan itu kita terima dari Tuhan melalui gerejanya ini. Bukan dari dunia ini. Bukan pula dari pemerintah. Bukan pula dari pejabat. Oleh sebab itu harus betul-betul kita hargai, kita hormati tohonan itu dalam seluruh aspek kehidupan kita sehari-hari. Tuhan tidak memilih orang-orang yang mampu, tetapi Tuhan memampukan orang-orang yang terpilih. Oleh karena itu tunaikan tugasmu, pelayananmu, sebagaimana tercantum dalam 2 Timotius 4 ayat 5. Jangan lalai atas karunia yang telah diberikan kepadamu. Sahat ula tohoname, sahat rodi ujung ni mulum. Hamuna amang doh tamu inang hurian itu hatta, nungat hati dak kono patalak situat dan martabba. Majalo tohonan ulau nadengkat do mengaluli hasituaun. Alani tajakon manasida merhubas di hurion. Tatangakon ma asa di pasu-pasu di bata pakewasion nasida. Tau sangat diguarni de bata. Dangadok kita nanggosada na layak. Makubesi di tonga-tongan hurian di bata. Alai dilayakkan di patau di bata hami mengulai tongan hurion. Alani amang do tamu nenang. Mula do ngakana hurang sakamya keperhalado. Bagaimana tamu mengapul-apul, masih juga kita mang, masih juga kita yang angkat masih tangyangak kita, asa menjadi karena hula kami di tengah-tengah ni hurion. Saya di pasu-pasu di bata, jala di pergugui ma, dongat ta situaon, merhubas di tengah-tengah hurion, tahu sangat di guarni di bata. Soni ma hatasya kami, mau lihat ma, horas ma. Naparpudi tujuh lo mak amang nami inang nami nopak doa keluarga ropa hita tujuh lo doa mak keluarga. Shalom kita semua yang hadir di sini. Shalom. Horas madihita salutna. Puji dan syukur kehadiratan Tuhan Yesus Kristus, di mana di hari siang berbahagia ini
kita dapat berkebaktian pertama, sekaligus kami yang ada berempat ini menerima pembaptisan atau tuhanan kami sebagai sintua. Gak terasa hampir 3 tahun kami learning untuk jadi sintua, dan pada siang inilah akhirnya kami bisa menjadi sintua HKBP Bandung Reformanda. Terpujilah Tuhan. Ini menjadi tonggak sejarah bagi kehidupan kami yang berempat di bidang kerohanian, di mana kalau kita ini seperti naik taksi berarti argonya baru hari ini jalan gitu loh. Jadi kalau yang 2,5 tahun itu baru muter-muter aja gitu ya. Hari ini memang betul-betul jadi perhatian semua jemaat, perhatian bagi anak kami semua, perhatian bagi kita yang ada di sini. Ini baru terasa, jubah ini terasa berat sekali gitu ya. Ya, berat tanggung jawabnya gitu maksudnya. Ya mudah-mudahan ke depannya kami bisa lebih baik lagi lah. Sekali lagi kami ucapkan kepada Mang Pendeta R. Sibarani yang telah mengajar kami, melatih kami, sehingga akhirnya hari ini kami dapat ditabiskan menjadi sintua. Kami berdoakan Amang Sibarani dimanapun nanti melayani, kiranya Amang Sibarani dan keluarga selalu diberkati Tuhan. Begitu juga kami mau mengucapkan terima kasih ke Amang Pendeta Horas Pakpahan yang pertama-tama maririt kami atau mengundang kami sebagai sintua di gereja ini. Walaupun gak bisa hadir, mudah-mudahan ucapan terima kasih kami ini sampai ke Amang Pendeta Horas Pakpahan. Begitu juga dengan Amang Pendeta Pitu Sinaga yang telah membimbing kami dalam learning di HKBP Bandung Reformanda. Dan spesial ucapan terima kasih kepada Amang UTP Kuta Barat almarhum yang menjadi pendeta, guru, sahabat untuk kami semua yang ada di sini. Beliaulah yang benar-benar mendidik kami dari awal, walaupun tidak sampai akhir, tapi memang beliau itu luar biasa bagi kami. Mudah-mudahan kami tidak mengecewakan apa yang diajarkan, semoga bisa kami laksanakan. Terakhir kami mengucapkan terima kasih juga seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda, termasuk jemaat sektor kami masing-masing yang telah memberikan kepercayaan kepada kami untuk menjadi parhalado layanin jemaat sektor kami masing-masing. Semoga kami dapat melayani semua jemaat yang ada dan sebaik-baik akan dilaksanakan tugas kami. Ucapkan terima kasih juga kami untuk keluarga kami yang tercinta, suami-suami, istri, anak-anak ini yang selalu memberikan semangat, spirit bagi kami, di mana kadang-kadang kami malas untuk sermon atau apa gitu ya. Orang anak-anak, istri yang selalu bilang, aduh baru latihan aja udah malas-malas katanya gitu. Jadi mudah-mudahan dengan adanya mereka di belakang kami, semangat kami pun semakin berlipat ganda. Jadi sekali lagi Amang Inang, kami mohon banyak ucapan terima kasih semua ke jemaat Reformanda. Jikalaupun, oh ya mohon maaf, kami juga ucapkan terima kasih ke Parhalado Bandung Reformanda yang selama ini telah membimbing kami, yang menjadi teman sekaligus mentor kami di pelayanan ini. Mohon maaf tadi terkelewat. Sekali lagi Amangnya, terima kasih semuanya. Kalau misalnya nanti di ke depan ada pelayanan kami yang kurang berkenan, kurang mengena di hati Amang Inang semua, jangan segan-segan Amang untuk menegur kami, memberi saran, memberi kritik untuk pelayanan yang lebih baik lagi. Semoga Tuhan memberkati kita. Amin. Mulia tema.
Taparadima edeta laos jongjong mahita. Ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroruan ni saluhur si lehon-lehon nadinggan doh nasa ulibasa nama uliutus. Hupasahatami masian na nilehom mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim. Asalam hutadahami gudang di silehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinar badia maguarmu, saya romah haracaonmu, saya saut malomo di roham di Banua Tongaon Sogona di Banua Gijang, lehon matuhami seradion hanguluan siapari, sisa madusanami sogon padesanami, di dusa di dongan namar dusa tuhami, unak kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pagago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana bidaho. Idopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasau rohon ma damena tu todim. Supaya bisa didokumentasikan 7 rumah kamu napak doa keluarga 7 rumah dia kadongan molo tapak kedope baju parhobasta satoki maju hita supaya bisa didokumentasikan 7 rumah amang dohot inang 7 rumah kamu baru ipudi mahami isiamu mamata ateh inata ihapiran nyaman tama. Jadi amanginang ala adong do di parade aka amat taina tanam majal kohonan tapai mama sian lasirohana sida ate coba kita terus lagi ya.
dokumentasikanlah. Dung salapuan non Roma hita tujolo majalam nasida do keluarga. Roma hita majalang nasida. Nadong be makubasi keluarga. Roma hita tajalang mak tatanya ko mana sida ka situata. Yuk.